En las vastas llanuras del norte, donde el viento sopla sin descanso y el horizonte se funde con el cielo en una línea interminable, se alzaba un árbol solitario. No tenía nombre, porque nadie se había detenido lo suficiente para dárselo. Sus raíces se hundían profundas en la tierra arcillosa, buscando humedad en un suelo que a menudo se negaba a darla. Su tronco, grueso y retorcido por décadas de tormentas, se elevaba recto hacia arriba durante varios metros antes de ramificarse en brazos nudosos que se extendían como súplicas al cielo. Las hojas, cuando llegaban, eran de un verde intenso en primavera, pero pronto se volvían plateadas por el polvo que el viento arrastraba desde lejos. Nació de una semilla caída por casualidad, traída quizás por un pájaro migratorio que la dejó caer mientras volaba hacia el sur. A su alrededor, en aquellos primeros años, había crecido un pequeño bosque de álamos y sauces que competían por la luz y el agua. Pero uno a uno, los demás desaparecieron. Algunos fueron talados por leñadores que pasaban con carros tirados por mulas, buscando madera para casas y cercas. Otros sucumbieron a una sequía prolongada que agostó sus troncos jóvenes. El árbol solitario, sin embargo, resistió. Sus raíces eran más profundas, su corteza más gruesa. Aprendió a vivir con menos, a inclinarse ante el viento en lugar de romperse. Los años se sucedían como las nubes que cruzaban el cielo. En primavera, el árbol se cubría de brotes tiernos que atraían a insectos zumbantes. Las abejas llegaban en enjambres, danzando entre sus flores pálidas, y por un breve tiempo el aire se llenaba de un zumbido alegre que rompía el silencio habitual. Pájaros de todo tipo anidaban en sus ramas, gorriones bulliciosos, cuervos astutos y, ocasionalmente, un halcón que usaba la copa como atalaya para cazar ratones en la hierba baja. El árbol sentía el peso ligero de sus nidos, el cosquilleo de las patitas que corrían por su corteza. Eran sus únicos compañeros, pero se iban con el otoño, dejándolo desnudo una vez más. En verano, el sol castigaba sin piedad. La tierra alrededor se cuarteaba, formando grietas que parecían venas secas. El árbol absorbía cada gota de rocío nocturno, conservándola en su savia espesa. Sus hojas se cerraban ligeramente durante las horas más calurosas para reducir la evaporación, un truco aprendido tras muchas temporadas. A lo lejos, se veían rebaños de vacas pastando, pero rara vez se acercaban. Solo algún vaquero extraviado se detenía bajo su sombra para descansar, apoyando la espalda en el tronco rugoso y fumando un cigarrillo mientras contemplaba el vacío. «Eres un viejo resistente», murmuraba a veces el hombre, como si el árbol pudiera entenderlo. Y en cierto modo, lo hacía. El árbol guardaba el calor de esos cuerpos, el eco de esas voces, como tesoros en su madera. El otoño traía vientos más fríos que arrancaban las hojas en remolinos dorados. El suelo se cubría de un tapiz crujiente que luego se descomponía, devolviendo nutrientes a las raíces. Era la época en que el árbol se preparaba para el letargo. Sus ramas se desnudaban, revelando la estructura esquelética que tanto impresionaba a los viajeros ocasionales. Una vez, una familia de nómadas acampó cerca durante varias semanas. Los niños jugaban a trepar por las ramas bajas, riendo mientras el padre tallaba iniciales en la corteza con un cuchillo afilado, L.I.M. 1897. El árbol sintió el corte como una caricia dolorosa, pero guardó aquellas letras como un recuerdo de que alguien había estado allí. La madre cantaba canciones tristes junto al fuego, y el humo subía en espirales que rozaban las ramas más altas. Cuando se fueron, el silencio regresó, más profundo que antes. El invierno era la prueba más dura. La nieve cubría las llanuras como un manto blanco e implacable. El árbol se quedaba inmóvil, sus ramas cargadas de hielo que brillaban bajo la luna. El viento aullaba a través de ellas, creando una música melancólica que solo él podía oír. A veces, lobos pasaban cerca, sus ojos amarillos reflejando la luz escasa. Se detenían un momento, olfateando el aire, pero seguían su camino. El árbol soñaba entonces con sus raíces, conectadas invisiblemente a toda la tierra. Imaginaba que, bajo la superficie, se unía a otros árboles lejanos a través de redes de hongos y filamentos, una hermandad subterránea que compensaba su aislamiento en la superficie. Pasaron décadas.
El árbol creció más alto y ancho, su tronco ahora marcado por cicatrices de rayos, incendios lejanos y las iniciales de aquellos nómadas que ya eran polvo. Los viajeros se volvieron más raros. Las carreteras de tierra fueron reemplazadas por caminos pavimentados que desviaban el tráfico hacia el este. El árbol quedó olvidado en su rincón de la pradera. Una tormenta particularmente feroz, hace muchos años, había derribado los últimos arbustos cercanos, dejándolo completamente solo. Sus ramas se mecían con violencia, crujiendo como huesos viejos, pero no se rompieron. Cuando amaneció, el paisaje estaba limpio y él seguía allí, victorioso en su quietud. Un día llegó un hombre diferente. Era viejo, con barba blanca y ojos cansados que habían visto demasiado mundo. Llegó caminando con un bastón, cargando una mochila raída. Se sentó bajo el árbol durante horas, sin decir nada. Sacó un cuaderno y comenzó a escribir. El árbol sintió la punta del lápiz presionando las páginas, el ritmo suave de la mano que dibujaba. El hombre volvió al día siguiente y al siguiente. Contó historias en voz alta, como si el árbol fuera su único oyente. Habló de ciudades lejanas, de amores perdidos, de guerras que habían quemado bosques enteros. Tú entiendes la soledad, ¿verdad, amigo?, le decía. Has estado aquí más tiempo que yo, viendo cómo todo cambia menos tú. El árbol, en su lenguaje silencioso, respondía con el susurro de sus hojas. El hombre acampó allí durante un mes entero. Plantó flores silvestres alrededor del tronco y cavó una pequeña zanja para que el agua de lluvia se acumulara mejor. Por las noches, encendía una fogata pequeña y leía poemas de libros gastados. Uno de ellos hablaba de un roble antiguo que guardaba los secretos del mundo. El árbol se sintió menos solo entonces. Cuando el hombre finalmente se marchó, dejó una piedra lisa grabada con sus iniciales junto a las de los nómadas. Volveré, prometió. Pero nunca regresó. El viento borró sus huellas, pero no el recuerdo. Los años siguieron pasando. El árbol vio cómo la pradera cambiaba lentamente. Aparecieron vallas de alambre, luego torres de metal que zumbaban con electricidad. Aviones cruzaban el cielo dejando estelas blancas. Una vez, un incendio provocado por un rayo se acercó peligrosamente. Las llamas lamieron la hierba seca hasta llegar a pocos metros del tronco. El árbol sintió el calor intenso, el humo que le irritaba las hojas. Pero una lluvia repentina salvó todo. El agua cayó en torrentes, apagando el fuego y limpiando el aire. Después de eso, el suelo quedó fértil por un tiempo y el árbol produjo más bellotas de las habituales. Algunas fueron llevadas por ardillas, otras germinaron cerca, pero ninguna sobrevivió lo suficiente para convertirse en un bosque. El árbol permaneció solo. En sus momentos más profundos de quietud, el árbol reflexionaba sobre el sentido de su existencia. ¿Por qué resistir tanto? ¿Por qué no rendirse como los demás? Sentía la energía de la tierra subiendo por sus raíces, el sol alimentando sus hojas, la lluvia lavando su corteza. Era parte de un ciclo mayor, un testigo silencioso del paso del tiempo. Los humanos vivían vidas cortas y frenéticas, los animales corrían y morían, pero él permanecía. Su soledad no era una maldición, sino una forma de libertad. No tenía que competir, no tenía que complacer a nadie. Solo existir, crecer, observar. Una noche de verano, bajo un cielo estrellado tan claro que parecía posible tocar las constelaciones, el árbol sintió algo nuevo. Una semilla, madurada en una de sus ramas más altas, cayó al suelo blando después de una brisa suave. Rodó unos metros y se detuvo en una pequeña depresión. Allí, protegida por la sombra del padre, esperaría la lluvia adecuada. El árbol no sabía si sobreviviría, pero por primera vez en mucho tiempo, sintió una chispa de esperanza. Quizás no estaría solo para siempre. Quizás su historia continuaría en otro tronco joven que aprendería también a resistir. Los vientos siguieron soplando, las estaciones girando en su danza eterna. El árbol solitario se mantuvo erguido, sus ramas extendidas como brazos que abrazaban el cielo entero. Su corteza se volvió más gruesa, sus raíces más entrelazadas. Y aunque pocos lo veían, aquellos que pasaban cerca sentían una presencia tranquila,
una quietud antigua que invitaba a detenerse y respirar. Era solo un árbol, pero en su soledad contenía mundos enteros, recuerdos de pájaros, susurros de viento, ecos de voces humanas, la paciencia infinita de la tierra misma. El tiempo continuó su marcha inexorable. Décadas después, cuando el hombre de la barba blanca ya era solo un recuerdo borroso en la memoria colectiva, un joven explorador encontró el árbol durante una caminata. Se detuvo, maravillado por su tamaño imponente en medio de la nada. Tocó la corteza, leyó las iniciales desgastadas y sonrió. Sacó su teléfono y tomó una foto, pero luego lo guardó. En lugar de eso, se sentó bajo las ramas y cerró los ojos, escuchando el silencio. En ese momento, el árbol y el joven compartieron algo intangible, la comprensión de que estar solo no significa estar vacío. Que la verdadera fuerza viene de dentro, de raíces profundas y ramas que se atreven a alcanzar el cielo sin miedo. Y así, el árbol siguió allí, año tras año, siglo tras siglo quizás, custodiando su pedazo de pradera. Su historia no tenía final, porque la vida de un árbol solitario se mide no en palabras, sino en anillos de crecimiento que guardan cada tormenta, cada primavera, cada encuentro fugaz. En las llanuras vastas, donde el viento nunca calla, él permanecía como un monumento vivo a la resiliencia, recordándole al mundo que incluso en la más profunda soledad, se puede encontrar belleza, propósito y una conexión silenciosa con todo lo que existe.